Nos ta bibando den un mundo unda tolerancia ta menos, placer ta mas, insulto ta tur caminda, negligencia den tur skina, muchanan cu falta di amor, mientras mama y tata di diberti lubidando riba e importancia di brinda atencion. Mama cu tata cu no ta comprende otro mas, no tin comunicacion, Falta di amor ku ta destrosá e hogar na pida pida. Bo no ta skucha ku mi no kier bo mas? Awor mi ta bai anto, mi ta bai for di e kas aki. Bai, bai anto, ate porta ei. No bin puntra mi mes pa wak bo yu. Lubidá ku bo tin un yu. Si ta bai bo ta bai, nunka mas no bin. Papi, papi, no bai! No bai, papi! Papi, mi ta stima bo! Keda ku mami, por fabor! Keda ku nos, porfa! Ta un tristesa ora nos muchanan ta wòrdu maltratá emoshonalmente pa falta di e bon komunikashon di hende grandi. Toleransia bira ménos den nos sosiedat. Pasenshi ya kasi no ta eksistí mas. Tur hende kier sigui nan vishon, nan pensamentu, sin importá riba e responsabilidat familiar. E separashon ta trese un sinfin di problema serka e muchanan. Nos komo hende grandi no ta wak òf nos no kier wak. Nos kier tapa solo ku un dede kon tal ku nos sí ta felis i di por gosa nos bida sin responsabilidat familiar. E separashon, e divorsio, ta un trauma masha grandi pa e yunan ku ta keda atras, ku kisas ni mama ni tata no ta komprondé esai sentimientonan di e muchanan na momento ku un separashon tuma lugar. E rònt di e separashon, hopi tentamentu tambe ku ta bini di otro muchanan, entre otro na skol, di e muchanan no muchu bon mucha na skol ku ta tenta pasobra e mucha no tin su mama i su tata huntu. Wak e mucha ei, e no tin tata, su tata bai fo'i kas pasobra henter dia su mama i tata ta diskutí. Ha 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 ha. Awo e ta un mucha sin tata. Kon nos ta bai yam'é awo? Fásil, e mucha sin tata. Ha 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 Papito Dios bo nochi. Ya ta un luna mami ku papi no ta ku otro mas. Mi ta haya falta di papi hopi. Mi no sa kiko por a pasa. Nan ta ta pleita hopi. Mami ta yora tur dia. I ayera ora papi a bin buska mi, e tambe tabata yora. Ora ke ta papia ku mi, mi ta sigur ku ainda nan ta stima otro. Dos persona ku ta stima otro no meresé di separá fo'i otro. Papito Dios, mi ta primintí ku mi lo bai hasi bon hui. Mi lo stòp di zeur, hasi mi bèst na skol, hasi un milager pa mami ku papi ta bèk ku otro, na nòmber di Tata, di Yu, di Spiritu Santo. Amèn. Bon nochi, Rebecca, ta bo e? Mira, homber, bo no ta wak e ora? Kens bo ta ku bo ta yama ami na e oranan aki? Nos no tin nada mas ku otro. Babai, awel keda unda bo ta i no yama mi nunka mas. Mi no kier tende bo stem. Bo stem ta manera un hangua, au, ku ta hinka mi kurason. Pero Rebeka. No yama mi Rebeka! Awor mi ta yama bo dushi anto. Mi no ta bo dushi! Mi sa ku bo ta mi dushi ainda. Den profundidat di bo kurason. Mi sa ku bo kurason ta bati pa mi ainda. Bo a yama mi dushi? Asina mes, dushi pa bo. Klaro, klaro ku si! E un luna ku mi a keda leu fo'i bo, mi a realisá kuantu mi ta stima bo. Mi a realisá mi foutnan. Tur anochi promé ku mi drumi, mi ta pensa riba bo, ariba mi yu muhé, e famia ku mi a laga su so den kas. Mi tin gana di wak. Ehm, awel, ami sí no tin gana di wak bo. Awel, si bo no tin gana di wak mi, mi ta bai sera e telefòn anto. Te otro biaha. Ayo! Warda, warda, warda! No sera e telefòn ainda, dushi. Ablief bo a yama mi dushi? Ainda mi ta bo dushi? Sí, baby! Mi kier invitá bo pa nos bai kome mañan, pa nos bai papia di nos futuro, di nos famia, di nos hogar, di nos yu i nos futuro yunan. Nos meresé un segunda oportunidat. Bo ta invitá mi pa un date? Sí, un date pa un komienso nobo. Bo no por bin buska mi awo? Pasobra mi tin hopi gana di wak bo. Awel, ami ta bin buska bo awoki mes. Habri porta, dushi, mi ta pafó kaba. Kiko, bo ta pafó kaba? Sí, habri porta! Dos persona ku ta stima otro por yega na otro solamente usando palabranan di komprondimiento ku ta yená ku sinseridat. Nada mas bunita un famia ku ta biba den union, amor i rèspèt pa otro. Famia unda bida ta nase i amor ta pa semper. Mami, papi, boso ta bailando! Ki felisidat! Boso ta kontento! Ki bendishon! Papito Dios, danki pa skucha mi orashon. Mi kier kanta! Mi kier selebrá! Tur mucha lanta para, ban forma un trein. Mi mami i papi ta bek ku otro. I asina e historia di amor ta yega su final, unda despues di mal tempo, despues di awasero, solo ta sali un biaha mas p'e famia i p'e mucha ku tabata tristo i a sintié bandoná ora su mami i su papi a separá for di otro. Ku nos mensahe por yega den kurason di tur hende grandi ku ta mama i tata pa semper tin bon komunikashon P'e famia por ta uno sólido, uno fuerte, yená ku amor pa semper.